من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita dengan tafsir Al-Quranul Karim juz yang ke-7 di bawah tajuk beberapa kisah tentang Nabi Isa alaihi salam. Sebagaimana kita sama-sama maklum, di antara kandungan utama dalam Al-Quran adalah tentang kisah-kisah Nabi-Nabi terdahulu. Dan perjuangan mereka berhadapan dengan umat masing-masing untuk kita jadikan sebagai iktibar. Mana yang baik kita jadikan teladan, sedangkan yang buruk kita jadikan sempadan. Topik kita pada hari ini banyak memperkatakan tentang Nabi Isa alaihi salatu wassalam dan ibunya Maryam. Berdasarkan surat Al-Maidah ayat 109 hingga 111. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dalam ayat 109, 110, 111, dan untuk menghematkan masa, Ustaz tidak baca ayatnya sekarang dan terjemahannya, sebab nanti juga akan mendatang ayat dan terjemahannya. Kita langsung saja kepada tafsir ayat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, bagi yang punya kitab Tafsir Al-Furqan juz yang ke-7, boleh lihat muka surat yang ke-103. Muka surat 103. Bagi yang belum punya kitab tersebut, bolehlah buka nota yang Ustaz kirim dalam Facebook dan dalam grup WhatsApp dan Telegram. Tafsiran ayat. Mukaddimah. Apabila kita perhatikan dengan cermat cara-cara Al-Quran mengemukakan hukum-hukum syariat yang mesti dilaksanakan oleh kaum muslimin, maka dapatlah kita ambil suatu kesimpulan bahawa setiap Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hukum-hukum, syariat-syariat dan tugas-tugas yang diwajibkan kepada hambanya, selalu Allah hubung kaitkan dengan menyebut hal ehwal hari akhirat atau keadaan para nabi atau sifat-sifat Allah. Itu cara Allah. Apa saja hukum hakam selalu dihubung kaitkan dengan akhirat. Sebagaimana kita sama-sama maklum, ketika membahas Al-Asma'ul Husna, kalau tidak salah nama Allah Al-Wakil. Kita ada sebut
bahwa hukum dalam agama ada 3. Ada namanya al-ahkamul qadariyah, hukum takdir. Ada yang disebut dengan al-ahkamul syar'iyah, hukum syarak, hukum agama. Suruhan atau larangan, itu hukum syarak. Dan hukum yang ketiga, al-ahkamu al-jazaiyah, iaitu hukum pembalasan di akhirat. Sebabnya bila Allah menyebut tentang hukum hakam, Allah akan sebut tentang hari akhirat. Di sini kita berbuat, di sana kita akan mendapat balasan. Itu maksudnya. Begitu juga Allah akan sebut keadaan para nabi. Itu sebabnya dalam bab syariat, Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas umat sesuai dengan keadaan umat itu. Syariat berbeza, tapi akidah tauhid adalah sama. Begitu juga Allah akan selalu sebut tentang sifat-sifat Allah. Allah tidak samakan antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Tak, Allah tidak bersamakan. Allah tidak samakan dengan orang yang ada peluang untuk menambah ilmu pengetahuan. Sebagai contoh, karena mereka berada di lembah kelang, mudah untuk mendapat guru, belajar, tak sama dengan orang-orang di dusun-dusun, di kampung-kampung, jauh, di pelosok. Sifat Allah akan berbeza. Menghadapi manusia sesuai dengan keadaan mereka. Mudah-mudahan kita yang berada di kota, kita yang boleh mendapat pencerahan melalui YouTube, melalui kuliah online, ini tidak sama dengan orang-orang yang jauh di pedalaman, yang kadang-kadang internet pun tidak punya. Tidak dapat mengambil pelajaran lebih banyak sebagaimana pengajaran boleh didapati banyak oleh orang-orang yang berada di kota. Karena banyak kemudahan. Itu maksudnya. Okey. Hal itu dimaksudkan untuk lebih memantapkan lagi hati manusia. Mengapa Allah berbuat demikian? Setiap menyebut hukum, disebut dengan hari akhirat, disebut dengan keadaan para nabi, disebut dengan sifat-sifat Allah. Apa sebab? Hal itu dimaksudkan untuk lebih memantapkan lagi hati manusia dalam menjalankan syariat-syariat dan hukum-hukum yang ditetapkannya itu. Yang ditetapkannya itu. Oleh sebab itu dalam ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan salah satu dari peristiwa-peristiwa yang nanti akan terjadi pada hari kiamat. Apa dia yang akan terjadi pada hari kiamat? Ini dia. Ayat 109 dari surat Al-Maidah. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Okey. Kita mula terjemahkan. Setelah Ustaz baca ayat, Ustaz akan baca terjemahan harfiah dulu. Kemudian Ustaz akan uraikan dalam terjemah ma'nawiyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madza ujibtum. Qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub.
Terjemahannya, ingatlah hari di waktu Allah mengumpulkan para rasul. Lalu Allah bertanya kepada mereka, apa Allah tanya pada para rasul setelah mereka dikumpul? Apakah jawabanmu? Apakah jawaban kaummu tentang seruanmu? Sampai di mana penerimaan mereka terhadap risalah yang aku suruh engkau sampaikan kepada mereka? Bagaimana jawaban mereka? Bagaimana respon mereka? Bagaimana reaksi mereka? Coba dengar jawaban para rasul. Para rasul menjawab, tidak ada pengetahuan kami tentang itu. Kami tak tahu ya Allah. Sesungguhnya engkaulah yang mengetahui perkara yang gaib. Nah, ini baru terjemahan harfiah. Literal translation. Direct translation. Tapi untuk mendapat pemahaman dan selanjutnya menjadi keyakinan kita dan seterusnya kita laksanakan dalam hidup dan seterusnya kita sampaikan kepada orang lain sebagai pencerahan, kita perlu kepada satu lagi terjemah. Namanya terjemah ma'nawiyah yang untuk Quran dipanggil tafsir Al-Quran. Ini dia. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa pada hari kiamat nanti dia, yakni Allah, akan mengumpul para rasul dan umatnya masing-masing. Rasul dengan umat masing-masing akan dihimpun. Sebagaimana firman Allah dalam surat Zalzalah, Yauma idzin yasdurun nasu ashtata liyurau a'malahum. Pada hari itu kami akan himpun manusia berkelompok-kelompok, ashtata. Antara lain yang Allah himpun dulu adalah para rasul. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bahwa pada hari kiamat nanti dia akan mengumpul para rasul dan umatnya masing-masing. Umat Musa bersama Musa, umat Isa bersama Isa, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dihimpun dengan umatnya kita. Hari itu dinamakan dengan Yaumul Mahsyar. Bahasa Arab hasyara yahsyuru maknanya berhimpun. Bila ditambah mim di depannya menjadi mahsyar, maknanya tempat berhimpun. Sajada yasjudu, sujud. Masjid, tempat sujud. La'iba yal'abu, mal'ab, tempat bermain. La'iba bermain, mal'ab, tempat bermain. Ta'ama yata'amu, makan. Mata'am, tempat makan, restoran. Kedai makan. Hasyara yahsyuru, berhimpun. Mahsyar, tempat berhimpun. Yang kita selalu panggil dengan padang mahsyar. Bangkit dari kubur, manusia akan dihimpun di padang mahsyar. Masing-masing rasul akan dihimpun bersama umatnya masing-masing. Ini yang namanya tafsir. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala akan mengajukan pertanyaan kepada para rasul seperti berikut. Apa pertanyaan Allah kepada para rasul yang dikatakan dalam ayat tadi? Apakah jawaban yang kamu terima dari umatmu, hei rasul, setelah kamu menyeru kepada mereka agamaku? Agama yang aku suruh sampaikan, bagaimana reaksi mereka?
Para rasul dalam hal ini tentu saja mengetahui jawaban yang telah mereka terima dari umatnya masing-masing. Tentu tahu sebab mereka yang berhadapan dengan umat. Dan bagaimana tanggapan mereka terhadap seruan yang telah disampaikan kepada mereka. Rasul tahu sebenarnya. Walaupun mereka tidak mengetahui secara keseluruhannya. Walau. Sebab mereka meninggal dunia. Mereka tak tahu apa yang umatnya buat setelah itu. Tapi pada garis besarnya, mereka tahu. Akan tetapi, coba tengok. Akan tetapi, para rasul adalah orang yang sangat tinggi budi pekertinya. Itu sebab para rasul sangat tinggi budi pekertinya. Apa buktinya? Ketinggian sifat para rasul. Sangat tinggi. Apa buktinya? Amat tawaduk, rendah diri. Di hadapan Allah yang Maha Kuasa lagi Maha mengetahui segala sesuatu. Oleh sebab itu, dengan penuh rasa rendah kehambaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka menjawab, kami tidak mempunyai pengetahuan tentang hal itu, ya Allah. Kami tak tahu. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha mengetahui tentang hal-hal yang gaib. Di balik jawaban para rasul itu, banyak pengajaran. Banyak pengajaran. Imam Al-Mawardi berkata, apa kata Imam Al-Mawardi, salah seorang ulama tafsir? Apa kata beliau ketika menafsirkan ayat itu? Jika dikatakan, mengapa Allah bertanya kepada para rasul? Nah sekarang dari sudut, bukankah Allah tahu segala-galanya? Allah tahu segala-galanya. Tapi mengapa Allah bertanya kepada para rasul? Nah, ini yang beliau sebut. Jika dikatakan, mengapa Allah bertanya kepada para rasul padahal dia lebih mengetahui dari mereka? Allah lebih mengetahui dari mereka. Tapi mengapa? Apa hikmahnya? Allah tanya kepada para rasul. Kata Imam Al-Mawardi, dalam hal ini ada dua jawapan. Nah, ini dia uraian tafsir. Ini dia uraian terjemah maknawiyah. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada mereka untuk memaklumkan kepada mereka apa-apa yang sebenarnya mereka tidak mengetahui. Rasul bila dah meninggal dunia tak tahu apa yang umatnya buat. Umpamanya seperti tentang kekufuran mereka, kekufuran umat. Tentang kenifakan mereka. Kenifakan maknanya munafiknya mereka, hipokrit. Dan pendustaan mereka setelah kewafatan para rasul. Allah Subhanahu Wa Taala nak memaklumkan. Walaupun semasa hayatmu kamu tahu, tapi kamu tak tahu apa yang berlaku setelah kamu wafat. Itu satu. Dan yang kedua, faedah pertanyaan Allah kepada para rasul. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak untuk memalukan mereka di khalayak ramai padang mahsyar. Semua akan dengar. Allah hendak memalukan di khalayak ramai terhadap orang-orang yang kufur, orang yang ingkar, sebagai siksaan dan hukuman ke atas mereka. Semua orang dengar. Siapa yang taat kepada Allah ketika itu bahagialah, taat kepada Rasul bahagialah. Tapi orang yang ingkar kepada para Rasul,
Semua orang tahu. Itu tujuannya Allah bertanya. Bagaimana sikap umat ini terhadap seruan yang aku suruh supaya kamu sampaikan dulu? Wahai para rasul, kami tidak tahu ya Allah, Engkaulah yang maha mengetahui. Matlamat pertanyaan Allah itu, walaupun Allah tahu segala-galanya, ada dua. Pertama, hendak memberitahu kepada para rasul apa sikap umatnya ketika mereka telah wafat. Yang kedua, tujuannya untuk memalukan orang-orang yang ingkar terhadap ajaran rasul di khalayak ramai. Na'udzubillah min dzalik. Kita mohon dilindungi oleh Allah daripada bernasib demikian. Okey, penjelasan selanjutnya. Pada ayat berikut Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang Nabi Isa. Sebelum Ustaz bahas bab ini, Ustaz ingin sambung sedikit tafsirannya berdasarkan maklumat yang lain pada ayat-ayat yang lain. Apa dia, Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib kita hormati, wajib kita ikuti ajarannya semasa beliau masih hidup dan juga setelah beliau wafat. Sebab tidak ada lagi nabi lain yang akan muncul setelah kewafatan baginda. Karena ajaran baginda berkuat kuasa hingga hari kiamat. Jadi kewajiban kita patuh kepada Nabi Muhammad. Hormat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sama. Apakah ketika beliau masih hidup atau setelah beliau meninggal dunia. Itu sebabnya kita Imam Az-Zahabi. Ini satu kaedah yang sungguh cantik yang diperkenalkan oleh Imam Az-Zahabi. Apa dia, Ustaz? Minallahir risalah wa 'alar rasulil balaghu wa 'alaina taslimu. Kalau kita ingin selamat dunia akhirat, ikuti kaedah ini, prinsip ini. Pertama sekali, kata Imam Az-Zahabi, minallahir risalah. Daripada Allah kerasulan itu. Maksudnya, yang punya otoriti dan hak menentukan siapa jadi rasul, Allah sahaja. Itu sebabnya kalau Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Isa alaihi salatu wassalam setelah berakhirnya era Musa, era Taurat, Allah angkat Isa. Allah turunkan Injil. Bani Israel tidak boleh merasa keberatan untuk mengikuti Isa. Yahudi enggan menerima Isa. Hanya karena Isa menyebut, tidaklah aku diutus kecuali untuk menyempurnakan ajaran Taurat, ajaran Nabi Musa. Itu saja di antara penyebabnya. Isa juga ditolak oleh Yahudi. Jadi Yahudi bukan hanya menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya karena lain bangsa, mereka Bani Israel, Muhammad Arab, degilnya Yahudi ini diangkat juga dari Bani Israel. Nabi Isa Bani Israel pun mereka tolak.
Karena mereka sudah declare bahwa mereka the chosen one, adalah orang yang paling mulia. Isa pula buat statement, tidaklah aku diutus oleh Allah kecuali untuk menyempurnakan ajaran Musa. Secara tersirat, ajaran Musa masih belum lagi sempurna. Mereka tak boleh terima. Okey, itu sebabnya Yahudi, kamu tidak ada hak untuk mencampuri urusan Allah. Sebab urusan mengangkat setiap rasul itu adalah urusan Allah. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Az-Zahabi. Minallahir risalah. Adalah menjadi hak dan otoriti Allah menentukan siapa yang akan jadi rasul. Nah, sekarang yang kedua. Wa minar rasulil balahu. Dan tugas rasul menyampaikan saja. Tugas rasul menyampaikan saja. Tabligh, menjelaskan syariat kepada umat masing-masing. Itu tugas para rasul. Dan yang ketiga, ini yang paling penting. Wa alaina taslimu. Dan kewajiban kita terima sahaja. Dengan mengatakan sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuhi. Ya Rasulullah. Begitu yang mesti disebut oleh umat Musa kepada Musa, umat Isa kepada Isa, dan umat Muhammad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, ini sebagai tambahan. Kalau ingin selamat, ikut prinsip ini. Jangan pertikaikan rasul yang diangkat oleh Allah. Orang Melayu jangan pertikaikan. Mengapa? Kami mesti ikut rasul orang Arab. Tak boleh. Sebab itu otoriti Allah. Terima saja. Segala penyampaian rasul, memang itu tugas mereka. Nah, tugas kita pula terima saja. Wa alaina taslimu. Tugas kita menerima sahaja. Jangan dibangkang. Jangan dipertikaikan seperti pertikaian semalam. Mengapa mesti beri salam ketika ziarah kubur? Padahal orang dalam kubur mereka tak boleh dengar. Nah, itu dah mula mempertikaikan. Mengapa? Nah, lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan ubudiyah. Mengapa subuh 2 rakaat? Mengapa maghrib 3 rakaat? Siapa kita hendak tanya. Kalau ingin selamat, terima saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan ayat berikut. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Okey, itu ayat. Terjemahannya. Ingatlah ketika Allah mengatakan, hai Isa putra Maryam, ingatlah nikmatku kepadamu dan kepada ibumu di waktu aku menguatkan kamu dengan Rohul Kudus. Kamu dapat berbicara, bercakap dengan manusia
di waktu masih dalam buaian, dan sesudah dewasa. Dan ingatlah di waktu aku mengajar kamu menulis hikmah, Taurat, dan Injil. Dan ingat pula di waktu kamu membentuk dari tanah suatu bentuk yang berupa burung dengan izinku. Kemudian kamu meniup kepadanya. Lalu bentuk itu menjadi burung yang sebenarnya dengan seizinku. Dan ingatlah di waktu kamu menyembuhkan orang-orang yang buta sejak dalam kandungan ibu, dan orang-orang yang berpenyakit sopak dengan seizinku. Dan ingatlah di waktu kamu mengeluarkan orang mati dari kubur menjadi hidup dengan izinku. Dan ingatlah di waktu aku mengemukakan kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata, lalu orang-orang kafir di antara mereka berkata, ini tidak lain melainkan sihir yang nyata. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil kalau kita faham tafsiran. Okey, itu baru terjemah harfiah. Ini dia. Karena banyaknya Ustaz buat simpulkan saja. Tapi insya-Allah tidak meleset, tidak lari daripada ayat. Apa dia? Pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bermacam-macam nikmat yang telah dilimpahkannya kepada Nabi Isa dan ibunya Maryam. Bukan Isa saja dapat nikmat, tapi juga ibunya yang bernama Maryam dapat nikmat. Sebabnya kata para ulama, apa yang nikmat diperolehi oleh anak itu sebenarnya juga adalah nikmat ibu bapa. Nanti kita akan jelaskan. Sebab itu, marilah kita menjadi seorang anak yang baik-baik. Sebab bila kita jadi anak yang baik, automatically mak bapak kita yang telah meninggal dunia akan mendapat ganjaran yang serupa dengan amal-amal saleh yang dilakukan oleh anak-anaknya yang masih hidup. Itu maksudnya. Tapi nikmat yang mana? Ini kita kaji kemudian. Adapun nikmat-nikmat yang disebutkan dalam ayat ini adalah sebagaimana berikut. Di sini Ustaz simpulkan ada 6 nikmat besar yang Allah sebut di dalam ayat tadi untuk Nabi Isa dan ibunya. Pertama, Allah SWT memperkuatkannya, yaitu memperkuatkan Nabi Isa dengan Rohul Kudus. Apa makna Rohul Kudus? Roh yang suci. Begitu secara literal translation. Kudus itu suci. Baitul Maqdis iaitu rumah suci. Allah memperkuat Nabi Isa dengan Rohul Kudus, iaitu makna pertama, Malaikat Jibril. Sebab dalam Al-Quran, roh ada 2 makna. Roh dengan makna nyawa. Yang kedua, roh dengan makna Jibril. Ustaz buat contoh. Roh dengan makna nyawa, jiwa, boleh kita lihat pada ayat 185 surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu tentang roh, wahai Muhammad. Jawablah olehmu kepada yang bertanya. Roh adalah urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sangat sedikit. Tak mampu kita membahas masalah roh. Itu sebabnya kita wajib percaya adanya roh, tapi jangan terlalu lebar
Jangan terlalu luas kita memperkatakan tentang roh. Yang kedua, roh dengan makna Jibrail. Malaikat Jibrail. Kita boleh lihat dalam surat Al-Qadar. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan roh. Roh di situ dengan makna Jibrail. Jibrail disebut setelah malaikat. Kita dah sebut dalam kaedah ilmu tafsir, menyebut sesuatu atau menyambung sesuatu padahal ia bahagian daripada yang disambung, menunjukkan yang disambung itu adalah yang paling utama. Dan sebabnya Jibrail dipanggil penghulu semua malaikat. Okey, itu sekedar selingan. Nabi Isa diperkuatkan dengan malaikat Jibrail. Ini, roh itu dengan makna malaikat Jibrail. Atau makna keduanya, Rohul Qudus dengan makna bahawa Allah telah menjadikan jiwanya, iaitu jiwa Nabi Isa, bersih dari segala yang tidak baik. Jiwanya bersih daripada perkara-perkara yang tidak elok. Allah Subhanahu Wa Taala telah memperkuatkannya dengan Rohul Qudus sehingga dengan izin Allah dia dapat berbicara, lihat, karena kehebatannya dia boleh bercakap sejak dalam buaian lagi untuk membela kesucian ibunya Maryam yang dituduh oleh Yahudi sebagai penzina. Yahudi sampai menuduh Isa itu anak zina karena Maryam telah berzina. Lalu Nabi Isa diperkuat dengan Rohul Qudus dengan makna tersebut. Okey. Kita teruskan dengan pengajaran yang kedua. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengajarnya Alkitab, yakni pandai menulis. Nabi Isa beza dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ummi, tidak boleh baca, tidak boleh tulis. Tapi Nabi Isa diajar oleh Allah tulis baca. Kita kena ingat, segala kisah dalam Al-Quran adalah benar belaka. Itu sebabnya awal-awal Quran lagi Allah dah sebut, Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Nah sekarang Allah yang cerita, Isa boleh menulis. Di samping itu dia juga telah diajar kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mengajar pula kepadanya Injil. Itu kelebihan Nabi Isa. Yang ketiga, Isa alaihi salam dapat membuat burung dari tanah dengan izin Allah. Maksudnya Isa membentuk benda seperti burung dari tanah, lalu tanah berbentuk burung itu ditiupnya, langsung terbang. Akhirnya menjadi seekor burung yang hidup dengan izin Allah. Semua dengan izin Allah. Ini semua adalah mukjizat. Makna mukjizat, perkara yang luar biasa yang Allah bagi kepada para nabi atau para rasul. Itu makna mukjizat. Yang keempat, Isa dapat menyembuhkan penyakit orang yang buta sejak lahir. Buta sejak lahir boleh disembuhkan oleh Allah melalui mukjizat Nabi Isa. Demikian juga orang-orang yang berpenyakit sopak dengan izin Allah. Padahal ketika itu tidak ada seorang tabib pun, tidak ada seorang doktor pun yang mampu mengobati orang-orang buta sejak lahir dan orang-orang yang berpenyakit sopak. Nabi Musa mampu. Ingat hadirin dan hadirat, kata ulama akidah,
Dan ulama tafsir, mukjizat yang diturunkan kepada setiap nabi atau rasul sangat berkaitan dengan keadaan zaman itu. Keadaan zaman itu hebatnya dari sudut apa? Umpamanya dari sudut perobatan. Nabi Isa diberi oleh Allah kelebihan itu. Sehingga tabib-tabib zaman itu tak mampu challenge, mencabar kehebatan Nabi Isa. Orang Arab terkenal dengan syair menyairnya. Hebat. Sastranya hebat. Allah turunkan Al-Quran. Sehingga orang-orang Arab tidak dapat cabar kehebatan bahasa yang ada dalam Al-Quran. Itu maksudnya. Yang kelima, Isa dapat menghidupkan orang yang sudah mati. Sehingga dapat keluar dari kuburnya dalam keadaan hidup dengan izin Allah. Dan di dalam tafsir lain Ustaz dapati orang yang dihidupkan oleh Nabi Isa ini adalah Sam. Siapa Sam? Bukan saya anak Malaysia. Bukan Uncle Sam. Sam ini adalah salah seorang daripada anak Nabi Nuh. Anak Nabi Nuh yang popular ada 4. Ham, Sam, Yafis, dan Kanaan. Ham, itu namanya Ham. Kalau di Indonesia bila disebut Ham, H-A-M, hak asasi manusia. Ham, hak asasi manusia. Ham, bukan itu maksudnya. Ini nama anak Nabi Nuh. Sam, anak Nabi Nuh. Bukan saya anak Malaysia. Tak maaf. Jangan terlalu serius. Ada berapa anak Nabi Nuh? 4. Ham, Sam, Yafis, dan Kanaan. Yang durhaka ni Kanaan. Yang diajak naik bahtera, dia enggan. Tak mau ayah, saya akan naik bukit supaya selamat daripada tenggelam. Dia tak tahu bahawa Allah itu boleh naikkan banjir itu mengatasi bukit. Akhirnya dia mati. Baik, itu kisah lain. Nanti ada kisah tersendiri tentang Nabi Nuh. Bayangkan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, perlu betulkan keyakinan kita. Nabi Nuh adalah rasul yang pertama, bukan Nabi Adam. Nabi Nuh adalah rasul yang pertama. Nabi pertama betul, Adam. Bila ditanya, bukankah yang pertama Adam? Betul. Adam itu Nabi. Definisi Nabi, orang yang dapat wahyu dari Allah untuk dirinya dan ahli keluarganya. Orang yang bertaraf rasul, orang yang dapat wahyu dari Allah untuk dirinya, keluarganya, dan umatnya. Nabi Adam tidak punya umat. Begitu juga anaknya Sis, juga Nabi, tak punya umat. Yang pertama punya umat adalah Nabi Nuh. Ini sesuai dengan hadis sahih. Di akhirat nanti dikatakan orang-orang yang banyak dosa memohon pada Adam agar diberi syafaat. Nabi Adam tak dapat bagi. Mereka datang kemudiannya pada Nabi Nuh. Mereka yang banyak dosa katakan pada Adam, apa dia?
Wahai Adam, engkau adalah datuk kami. Dari kamilah, dari kamulah asal usul kami semua. Oleh sebab itu kami sebagai anak cucumu banyak buat dosa. Boleh tak engkau beri kami pertolongan atau syafaat? Nabi Adam kata, tidak boleh cucu, tidak boleh. Tidak boleh, wahai anak cucuku, sebab aku sendiri ada masalah. Okey, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari itu disebutkan. Lalu manusia yang berdosa datang pula kepada Nabi Nuh. Apa yang mereka katakan kepada Nabi Nuh? Ya Nuh, anta awwalur rusul. Wahai Nuh, engkau adalah rasul yang pertama. Ini perkataan anta awwalur rusul. Atas dasar itu kata ulama akidah, rasul pertama adalah Nabi Nuh. Baik, kita berbalik kepada persoalan. Nuh mempunyai 4 orang anak. Ini yang lebih popular. Siapa tadi? Ham, Sam, Yafith dan Kanaan. Yang Nabi Isa tadi hidupkan dengan izin Allah. Orang yang sudah mati itu adalah Sam. Bayangkan berapa jauhnya antara Nabi Nuh dengan Nabi Isa. Sam yang berada di alam barzakh, alam kubur, dibangkitkan oleh Nabi Nuh dengan izin Allah hidup balik. Coba bayangkan sedikit. Nuh dengan Ibrahim 1000 tahun. 1000 tahun. 10 abad. Dari Ibrahim pula dapat Ismail. Dari Ismail pula Ishak. Dari Ishak pula dapat Yakub. Nama lain untuk Yakub ini adalah Israel. Itu sebabnya anak cucu Nabi Yakub dipanggil Bani Israel. Salah seorang anak Nabi Yakub ini berhijrah ke Mesir. Namanya Yusuf. Itu anak Yakub. Coba lihat. Nuh 1000 tahun kemudian Ibrahim, tah berapa tahun pula kepada Ismail, kemudian kepada Ishak, kemudian Yakub, Yakub pula kepada Yusuf. Kata ulama sejarah dan ulama tafsir, Musa yang juga lahir di Mesir, beliau lahir itu setelah 400 tahun Yusuf wafat. 400 tahun Yusuf wafat, muncullah Musa. Dari Musa pula yang muncul di Mesir ini, banyak lagi rasul-rasul lain. Antara lain, Daud. Ini setelah Musa. Daud pula dapat Sulaiman, anaknya. Sulaiman bin Daud. Sudah Sulaiman pula ada Zakaria. Zakaria pula dapat anak namanya Yahya. Dan Isa pula adalah sama umur dengan Yahya. Sekarang, Isa dengan izin Allah dapat menghidupkan balik Sam. Berapa ribu tahun itu setelah dia meninggal dunia. Ustaz hanya hendak memberi gambaran itu. Bukan baru meninggal dunia 2-3 hari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oleh sebab itu macam mana kita tak percaya bahawa Allah itu mampu menghidupkan kita balik walaupun kita telah hancur. Senang bagi Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam. Ini lembaran yang terakhir. Allah Subhanahu wa taala telah mencegah kejahatan Yahudi terhadap Isa. Allah halang kejahatan Yahudi terhadap Isa. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala telah melindunginya dari kekejaman Yahudi yang hendak membunuhnya dan menyalibnya. Allah Subhanahu wa taala telah mengangkatnya ke sisinya dan disucikan dari perbuatan mereka yang kotor.
Itu sebabnya kita orang Islam tidak boleh percaya kononnya Isa mati di tiang salib. Mati di tiang salib. Kita umat Islam tak boleh percaya. Sebab Al-Quran cerita ketika rumah Isa dikepung untuk dibunuh, Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Isa ke langit. Dan menurut akidah kita, menurut keyakinan kita, Isa sampai hari ini masih hidup. Dan beliau akan diturunkan dari langit menjelang kiamat. Beliau dikatakan akan mematah-matahkan tiang salib dan akan membunuh khinzir. Jangan tanya Ustaz, mengapa khinzir dibunuh? Kalau begitu datangnya dalam hadis Nabi yang sahih, percaya saja. Isa bekerjasama dengan Imam Mahdi untuk membunuh Dajjal. Percaya saja. Itu semua berlaku pada menjelang kiamat. Yang mustahak, Isa bukan sudah mati di tiang salib. Nah, beliau diangkat. Ada ayat Quran menyebut tentang itu. Itu sebabnya Ustaz sangat tertarik dengan kitab yang berbunyi khuz aqidataka minal Quran. Ambil akidahmu dari Al-Quran. Keyakinan kita mestilah berpaksi kepada apa kata Allah dalam Quran. Problem kita, mahir membaca Quran tapi tak faham. Macam mana hendak memiliki akidah yang betul? Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan jemaah dari Doha yang minta Ustaz supaya membahas 8 siri ceramah tentang asas-asas akidah Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Asas-asas akidah. 8 siri. InsyaAllah bermula Ahad depan. Akidah pada paginya sambungan pelajaran biasa jam 10.30. Yang Doha ini jam 3 petang sampai jam 4 suku, 4.15 minit. Khas untuk asas-asas akidah. Sangat mustahak. Akidah rosak, semua amal jadi musnah. Berdasarkan ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalmu dan kelak di akhirat kamu pasti jadi orang-orang yang merugi. Sila manfaatkan. Walaupun untuk masyarakat Doha, Qatar, tapi karena melalui YouTube, melalui Facebook, kita juga di sini dapat memanfaatkannya. Insya-Allah. Baik, kita teruskan penjelasan. Kejahatan Bani Israel melebihi kejahatan umat yang lain. Bani Israel, khasnya Yahudi, kejahatannya melebihi dari umat yang lain. Degil. Padahal dalam ilmu tafsir disebut, Nabi Isa lah Nabi yang paling banyak Allah turunkan mukjizat sampai belasan. Untuk memaklumkan kepada pengikut-pengikut Musa bahwa ajaran yang Musa bawa itu adalah kebenaran, tapi mereka tetap degil. Itu sebabnya Nabi Isa dikatakan, Nabi Musa, Bani Israel ini terbagi dua, ada Yahudi, ada Nasrani. Yahudi, pegangan mereka adalah Taurat dan Musa. Nasrani, Kristian, Bani Israel juga adalah Isa dan Injil. Itu sebabnya salah lagi
Nabi Isa menyebut dalam Bible, dalam Injil, tidaklah aku ini diutus kecuali untuk menyelamatkan domba-domba Bani Israel. Maknanya Kristian Nasrani khas untuk Bani Israel. Setelah berakhirnya ajaran Taurat, lalu Bani Israel lagi, yaitu bernama Isa bin Maryam diangkat untuk menyelamatkan Bani Israel. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, semua Nabi diutus untuk kaum masing-masing, kecuali satu saja. Untuk seluruh alam, yaitu Nabi Muhammad sahaja. Nah, kalau Nabi Isa yang membawa agama Nasrani Kristian menyebut dalam Bible, tidak aku diutus kecuali untuk menyelamatkan Bani Israel, memberi isyarat bahwa agama itu bukan agama universal. Dia hanya bersifat nasional untuk bangsa Bani Israel. Apa pasal Cina Kristian? Apa pasal India Kristian? Apa pasal Melayu Kristian? Awak Bani Israel ke? Na'udzubillah min zalik. Tapi berbeza dengan ajaran Nabi Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau wahai Muhammad kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Dia memberi isyarat bahwa ajaran Islam adalah untuk semua manusia, bukan hanya untuk orang Arab. Itu sebabnya bila ada orang yang berpahaman liberal mengatakan, oh tutup aurat ini khas untuk orang Arab, oh ini untuk orang Arab. Jahil lagi. Jahil lagi. Nabi Muhammad untuk semua. Sampai hari kiamat. Kejahatan Bani Israel melebihi kejahatan umat yang lain. Jika kejahatan umat yang lain hanya terbatas kepada diri pribadi Rasul itu sendiri, akan tetapi kejahatan Bani Israel tidak hanya ditujukan kepada Nabi Isa alaihissalam semata-mata, tetapi kejahatan Bani Israel tidak hanya ditujukan kepada Nabi Isa semata-mata, tetapi juga terhadap ibunya Maryam yang mereka tuduh telah berzina dengan seorang lelaki lalu melahirkan Isa. Malahan lebih dari itu, mereka telah menuduh Allah mempunyai istri dan anak. Padahal Allah suci dari hal-hal tersebut. Sebabnya dalam pelajaran yang lalu kita sebut Al-Quran yang kita belajar ini adalah muhaimin. Apa makna muhaimin? Al-Muhaimin memang salah satu nama Allah. Tapi Al-Quran juga disifati dengan Al-Muhaimin, iaitu kayu pengukur, standard. Maknanya segala ajaran yang ada dalam Quran, itulah dia ukuran kebenaran. Dia membenarkan kitab-kitab terdahulu. Oleh sebab itu kalau Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan, Nasrani mendakwa Isa anak Tuhan, Allah pula menyebut dalam Quran lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ini dia ukuran. Kebenaran tu yang ini. Sebabnya bila kita belajar Al-Quran, memahami Quran, pada garis besarnya sebenarnya kita telah memahami ajaran Allah dalam kitab-kitab terdahulu. Sebab Quran berperanan membenarkan kitab-kitab terdahulu. Lebih-lebih lagi tentang tauhid. Pahaman Trinity. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Sebagaimana dakwaan orang-orang Nasrani Kristian. Menurut Al-Quran, itu adalah syirik. Lebih-lebih lagi mendakwa Tuhan ada anak. Ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Syirik. Orang-orang kafir dari kalangan Bani Israel bukan hanya menolak ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa. Bahkan mereka mengatakan bahwa keterangan-keterangan yang disampaikan oleh
Isa itu hanyalah sihir semata-mata. Lihat Bani Israel punya pandangan. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menyebut bermacam-macam nikmatnya kepada Nabi Isa alaihi salam. Dalam ayat ini dia mengandung sindiran dan kecaman yang sangat tajam. Sindiran dan kecaman yang sangat tajam terhadap Bani Israel di atas sikap dan perbuatan mereka yang keji itu. Sebenarnya Allah tidak sebut itu. Dan menyingkap pula betapa besarnya kedengkian mereka terhadap orang-orang yang memperolehi nikmat Allah. Siapa mereka yang mendapat nikmat Allah dari kalangan umat Nabi Isa? Ini dia Allah jelaskan pada ayat berikut. Di dalam ayat berikutnya Allah SWT menyebut pula beberapa nikmat yang lain yang juga diberikannya kepada Nabi Isa alaihi salam. Tetapi merupakan nikmat-nikmat yang biasa. Ini nikmat yang biasa. Kalau tadi nikmat luar biasa. Apa dia nikmat biasa? Yaitu Nabi Isa dikelilingi oleh para sahabat yang setia dan taat. Di mana sahabat itu juga diberi oleh Allah kepada semua rasul-rasul yang lain, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma namanya saja yang beza. Untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang dekat dengan beliau dipanggil sahabat. Kalau dari kalangan wanita pula sahabiat. Tapi untuk Nabi Isa mereka dipanggil hawari. Hawari sama dengan sahabi. Yang pluralnya atau jamaknya hawariyun. Ini ayatnya. Wa idza awhaytu ilal hawarina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Dan ingatlah ketika aku ilhamkan kepada hawariyun, yakni pengikut-pengikut Isa yang setia, berimanlah kamu kepada aku dan kepada Rasulku. Allah SWT ilhamkan. Walaupun di sini dikatakan awhaitu, aku wahyukan ilal hawariyin, aku telah wahyukan kepada hawari. Tapi sahabat-sahabat Nabi Isa tidak terima wahyu. Wahyu, al-wahyu dalam bahasa Arab maknanya bisikan. Ustaz pernah sebut dalam ilmu akidah, bisikan ada 3 jenis. Bisikan ada 3 jenis. Bila bisikan dari malaikat atas arahan Allah, bisikan dari malaikat kepada para nabi atas arahan Allah, itu dipanggil wahyu. Apakah bisikan itu kepada nabi atau rasul? Tetapi bisikan itu bila datang daripada malaikat kepada manusia biasa, bukan bertaraf nabi dan rasul, namanya ilham. Itu sebabnya di sini kita artikan dengan aku ilhamkan kepada hawariyun. Sebagaimana Allah SWT ilhamkan kepada ibu Musa supaya masukkan baby yang bernama Musa dalam kotak untuk dihanyutkan di sungai Nil. Itu ilham, bukan wahyu. Sebab ibu Musa bukan nabi, apalagi perempuan. Allah berfirman, semua nabi dan rasul adalah dari kalangan laki-laki.
ilham yang disampaikan kepada Maryam supaya menggoncang pokok kurma sehingga bergugurlah buah-buahan untuk dia makan. Itu ilham. Dah dua dah. Wahyu untuk Nabi dan Rasul, ilham untuk selain Rasul yang juga dari malaikat. Nah, satu lagi, bisikan dari syaitan kepada manusia. Dia dipanggil waswas. Waswas. Bisikan syaitan. Okey. Kita berbalik kepada ayat. Dan ingatlah ketika aku ilhamkan kepada Hawariyun, pengikut Isa yang setia, berimanlah kamu kepadaku dan kepada Rasulku itu, yaitu Isa. Apa jawab Hawariyun? Mereka menjawab, kami telah pun beriman dan saksikanlah, wahai Rasul, bahwa sesungguhnya kami adalah orang-orang yang patuh kepada seruanmu. Nah, mereka minta, wahai Isa, engkau jadi saksi bahwa kami beriman pada Allah, kan kami juga patuh dengan seruanmu. Mereka inilah yang dipanggil dengan Hawariyun. Yang untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka dipanggil sahabat. Itu sebabnya pengajaran yang dapat kita ambil. Mari kita ikut sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan ikut Hawariyun. Hawariyun itu mereka ikut syariat Isa. Tapi kalau Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, ini sahabat yang utama. Mereka pula 4 orang teratas dari 10 sahabat yang garanti masuk syurga. Nabi pula sebut secara jelas, golongan yang selamat itu adalah mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Nabi juga telah jelaskan dengan begitu jelas menjelang wafatnya, man ya'ish minkum fayasara ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa yang punya umur yang panjang nanti akan dapati banyak terjadi perbalahan dalam urusan agama. Kalau ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah aku dan mereka dengan gerahammu. Apa maknanya ini? Kalau ingin masuk syurga, ikut Nabi dan ikut sahabat. Jangan ikut Syiah. Terhadap sahabat yang paling utama Abu Bakar dan Umar. Abu Bakar mereka gelar Firaun. Umar mereka gelar Haman, yaitu orang kedua durhaka setelah Firaun. Itu Syiah. Tapi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita sangat respect, hormat dan sanjung Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Syiah Ali sahaja. Hati-hati. Jangan dikatakan bahawa Ahlus Sunnah dengan Syiah itu perbezaannya kecil. No. Besar. Siapa mengatakan kecil, maknanya dia nampak sangat jahilnya. Dia tak baca buku-buku Syiah. Nak mengetahui pegangan satu-satu mazhab, baca bukunya. Ada 12 akidah yang bercanggah antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah. Ini belum lagi Qadiani, Murji'ah, Mu'tazilah yang hari ini dipanggil Islam liberal. Semuanya itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan mereka diberi oleh Allah petunjuk. Jadi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita hendaklah mengambil sikap seperti sikap Hawari. Cuma Hawari ini istilah untuk mereka pengikut setia Nabi Isa. Tapi kita ikut sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami beriman dan saksikanlah sesungguhnya kami adalah orang-orang yang patuh kepada seruanmu. Maksudnya, mereka beriman dan menerima seruan Nabi Isa alaihi salam.
dan akan melaksanakan semua perintahnya sebagai bukti dari keimanan tersebut. Keimanan dan kepatuhan Hawariyun kepada Nabi Isa alaihi salam sebenarnya termasuk salah satu nikmat agung untuk Nabi Isa. Nikmat agung untuk Nabi Isa. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bolehlah kita kiaskan adanya orang macam Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ini adalah nikmat yang sangat agung untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab beliaulah orang-orang yang meneruskan. Itu sebabnya mereka dipanggil dengan Khulafaur Rasyidin. Mengapa hanya 4 saja dipanggil Khulafaur Rasyidin? Karena cara pemerintahan mereka masih selari dan sesuai dengan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malahan juga nikmat bagi ibunya Maryam. Ini kita sebutkan tadi. Nikmat yang perolehi oleh Nabi Isa secara automatically juga diperolehi oleh ibunya yang bernama Maryam. Sebab setiap nikmat yang diperolehi oleh seorang anak juga mendatangkan kegembiraan dan kebahagiaan bagi ibunya. Nah, bagi kita tentu saja ibu bapa kita. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam anak-anak yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekarang